Ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче Турцири Стамбул хулинче тӗрӗк халӑхӗсен пӗтӗм тӗнчери тюрк дюньясы ачасен фестивалӗ иртрӗ. Унта тӗнчери вӑтӑра яхӑн ушкӑн хутшӑнчӗ. Чӑваш Енрен Турцие Патӑрьел районӗнчи Биляр, Шупашкарти Хусанкай культура керменӗн Кӑвак кайӑк тата Шупашкар районӗнчи Илем ансамбль кайнӑ. Чӑваш Ен делегацине кунта кашни ҫулах ӑшпиллӗн кӗтсе илеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен фестивале пуҫарса яраканӗсенчен пӗрисем 21 ҫул каялла чӑвашсем те пулнӑ. Кӑҫал ачасем Стамбул хулинчи пысӑк стадионта пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫри информаципе культура центрӗн ташӑҫисем Турцие тӑтӑшах ҫул хываҫҫӗ. Валентина Евлампьевна 40 ҫул ӗнтӗ хореограф пулса ӗҫлет. Фестивальте хутшӑнмалли ташша та вӑлах хатӗрленӗ. Эп ҫав ташшине виҫӗ уйӑх иртрӗ. Унта питӗ ӑнланса вӗрентес пулать. Кашни хускануӗ мӗн ҫинчен калать. Вара вӑл манӑн чӑваш ӑстаҫӑсем ятлӑ ташшийӗ. Ҫавӑн пирки те кашни хускану мӗне пӗлтерет, чӑвашсен ӗлӗк-авал мӗнле ҫип тунӑ, мӗнле кантӑртан ҫип тунӑ, ҫиппине мӗнле ҫунӑ, мӗнле ҫӑмхаланӑ, мӗнле вӗсенчен мӗнле пир тунӑ, ҫавна веҫех ташӑпала кӑтартрӑм. Вара вӑл Тимофей Фандеевӑн кӗввипеле лартрӑм та питӗ хастарлӑ хӗрачасене килӗшрӗ, хастарлӑ ташларӗҫ. Фестивале хутшӑннӑ ачасем унти ҫемьесенче пурӑннӑ. Турккӑ тантӑшӗсемпе туслашса мероприятисене пӗрле хутшӑннӑ. Хула тӑрӑх Чӑваш Ен ялавне ыйтса утнӑ. Экскурсипе паллӑ вырӑнсене ҫитсе курнӑ. Чӑвашсем питӗ юратаҫҫӗ. Пирӗн костюмӗсем, пирӗн сӑпайлӑх, пирӗн тирпейлӗхӗ питӗ килӗшет вӗсене. Вӗсем пире курсанах питӗ савӑнаҫҫӗ. Хапӑл тусах кӗтсе илеҫҫӗ хӑйсен ҫӗршывӗсенче. Анчах та эпир халь Турцине кӑна тухса курнӑ. Плансенче пур Крыма та кайса килмешкӗн, Грузине те каймашкӑн планлатпӑр-ха. Ну, мӗнле пулӗ, куҫ курӗ. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамри пӗрремӗш шкулта вӗренекенсем Чайхана ташӑ кӑтартнӑ. Тӑваттӑмӗш класра вӗренекен Гомер Халитов солист вокал фестивалӗн дипломачӗ пулнӑ. Ют ҫӗршывсене тухса ҫӳрени ансамбльсене аталанма, ытти халӑхсен культурипе паллашма пулӑшать. Тӗрӗк халӑхсен тараватлӑ йӑлипе Чӑваш Ен делегацине тепӗр ҫул та хӑнана чӗннӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов.